Uzman psikolog Alanur Özalp'la beraberiz. Alanur Hanım merhaba. Merhaba. Geçtiğimiz gün ülkemizin saygın kemik hastanelerinden birisinde tatsız bir olay yaşandı. Bir doktor çalışma arkadaşı, meslektaşını yanında taşıdığı bıçakla öldürdü. Şimdi efendim genel anlamda sokaktaki insana da baktığımızda ciddi bir agresasyon söz konusu. Herkes birbirine karşı böyle gergin vaziyette. Bunun sebepleri nedir ve nasıl çözülür? Önce sebeplerini söyleyelim ve olayı ortaya koymaya çalışalım, sınırlarını çizelim. Bir şiddet var, yoğun bir şiddet ve gittikçe dozu artan bir şiddet var. Biz hep böyle kadına şiddet, çocuğa şiddet, hayvana şiddet, doğaya şiddet diye bunlarla ilgili savaşırken veya bunlarla ilgili bu şiddeti durdurmaya çalışırken bir şekilde gördüğümüz kadarıyla da iki çok saygın meslek grubundaki kişinin birbirine olan şiddetini de gördük ki bu da biraz şaşırdığımız, şok olduğumuz, inanmak istemediğimiz, özellikle de görmek istemediğimiz bir durum. Bu durumla ilgili olarak da genel olarak biz doktorların İnsan hayatını kurtardığı için, insan için çok değerli, çok kıymetli olduğu için hiçbir şekilde şiddete uğramamaları gerektiğini düşünüyorduk. Bu sadece öğretmen değil, yine aynı şekilde doktor değil, öğretmenlerin için de aynı şey geçerli. Onlar da bize bir şeyler öğreten insanlar, çok kutsallar, çok değerliler, çok değerli olmalılar. Onlara da şiddetin ulaşmaması gerektiğini düşünüyorduk. Ama bu sefer farklı bir durum söz konusu. Yani biz bu noktaya geldik, bu durumu da gördük diyebiliyoruz ve gerçekten bu durum bizi şaşırtan, isyan ettiren bir durum. Onun için de bizim özellikle söylemek istediğimiz şiddet hani bir boyutta kalmaz, gittikçe hızlı bir şekilde ilerler, hayatımıza yayılır ki sadece bu Türkiye içinde geçerli değil, dünya içinde geçerli. Dünyada da gördüğümüz kadarıyla şiddetin onaylandığını görüyoruz. Şiddet pek çok olayla ilgili. Yine psikolojik şiddet var, fiziksel şiddet var. Psikolojik şiddetin de bazen fiziksel şiddetin de çok önüne geçebildiğini görüyoruz. Tabii ki bu şiddetle ilgili olarak bizim yaşadığımız ortamın da getirdiği bir takım şiddetler var. Bu şiddetleri de doğal şiddetler olarak da düşünebiliriz. Yani bir deprem beklentisi içinde yaşıyoruz İstanbul'da ve Türkiye'de. İşte bu beklenti de bizi yine sıkıntıya sokuyor ve bir şekilde öfkenin yoğunlaşmasına ve sürekli olmasını sağlıyor. Onun için de tabii ki baktığımız zaman ilişkiler çok önemli. Özellikle aile içi ilişkiler çok önemli. Hani şiddet var çok yoğun boyutta, inanılmaz boyutta, inanılmaz şekilde. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada da şiddet var ama biz şimdi bu şiddeti nasıl kontrol altına alabiliriz? Bu konuda kimler çalışabilir? Kimlerden destek alınabilir? Kim bu konuya söz sahibidir, söz söyleyebilir diye baktığımız zaman psikologları görüyoruz ve bu konuda da aileden hareket edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ailede eğer ilişkiler çok sağlamsa, doğruysa, sağlıklıysa bu konuda aileyi güçlendirmemiz gerekiyor ve bu konuda da aileden başlamamız gerekiyor. Yani çocuğun aile içinde şiddeti olmaması veya şiddeti görmemesi gerekiyor. Aile içinde şiddet varsa bu şiddet tırmanacak, tüm çevreyi kaplayacak. Onun için aile içinde sorunlar varsa bu sorunların çözülmesi, aile içinde zorluklar varsa bu zorlukların konuşulması gerekiyor. Eğer sıkıntılar belli bir problem aşamasına ulaştıysa veya sorun aşamasına ulaştıysa o zaman profesyonel kişinin yardımcı olması, destek vermesi gerekiyor. Burada da psikoloğun devreye girmesi gerekiyor. Bizim toplumumuzda hala günümüzde bile psikolog bana ne yapacak, benim sorunlarımı psikolog nasıl çözer veya ben deli değilim ki psikoloğa gideyim düşüncesi çok yoğun olduğunu görüyoruz. Onun için bu düşünceyle
hareket ettiğimiz takdirde psikoloğa gitme noktamızda gecikiyoruz. Yani bazen şiddetin ortaya çıkmasına, bazı psikolojik rahatsızlıkların görmemek, yani biraz cehalet durumu ortaya çıkmasına sebep oluyor, ilerlemesine sebep oluyor. Hatta ortaya çıkmasına değil de ilerlemesine sebep oluyor. Öyle bir ilerliyor ki tedavi aşamasını geçirmiş veya kaçırmış oluyoruz. Bundan sonraki noktada tedavi aşaması birazcık daha zor. Onun için de bu aşamada yani bir polisin bize söylediği kadarıyla şöyle bir şey görüyoruz. Yani patlamak üzere pimi çekilmiş el bombalarının, mayınların aramızda dolaştığını söyleyebiliriz diyor bize. Evet, gerçekten bu konuda eğer kişi hastalandı, psikolojik olarak rahatsızlandı ve tedaviyi almıyorsa, tedavi için düzenlenen ilaçlarını almıyorsa, işte düzenli iğnesi var, bunu olmuyorsa, o zaman hastalığı artacak ve bu durumda da kendisine ve çevresindeki sevdiklerine veya hiç tanımadığı kişilere tehlike oluşturabilecek. Onun için bu durumda yani bilgi, burada insanlar hasta olabilirler, psikolojik olarak hasta olabilirler ama bunun tedavisi, çözümü var. Bunun için psikoloğa veya bu alanda çalışan profesyonel kişiye gidilmesi gerekiyor. Tabii ki toplumlar bazen ileri gidelim derken görüyoruz ki geriye doğru geçiyorlar ve burada da psikolojik bir tedavi için bir psikoloğa gitmek değil de gidelim hocaya okutturalım gibi bir takım yaklaşımlarında devreye girebildiğini görüyoruz. Bu yüzyılda veya bu dünyada da olsa. Onun için bu durumda tedavinin biraz geciktiğini görüyoruz. Hatta gecikmenin de arttığını görüyoruz. Tabii ki kişiler bu durumda kendileri içinde bir takım tehlikeli durumları ortaya çıkartabiliyorlar. Bunların içinde intihar diyoruz, işte öldürme olayları diyoruz. Bunlar da şiddetin en doruğa, en son noktasına vardığı durumlar. Onun için bu bahsettiğimiz yakın zaman içinde olan iki doktorun birinin birini öldürmesiyle sonuçlanan bir olay ama bizi birazcık daha endişelendiren öldürme biçimi bir. İki, öldürme biçimindeki kullanılan 30 veya bir başka habere göre de 45 bıçak darbesiyle öldürmüş olması da bizi endişelendiriyor. Bu normal olarak bir öldürme, bir yaralama olayı değil. Daha farklı bir olay. Daha bizi endişelendirmesi gereken, kaygılandırması gereken bir olay. Aynı olayı kadın cinayetlerinde de çoğunlukla görüyoruz. Kadınlarla ilgili kocaların böyle bir olaydan sonra iyi yaptım, pişman değilim dediğini görüyoruz ve bir şekilde şaşırıyoruz, ürküyoruz, korkuyoruz, endişemiz daha iki katına artıyor. Yine bu öldürme olayından sonra kadın cinayetlerinde erkeğin bu cinayetle ilgili olarak kullandığı öldürme biçiminde de yine işte 91 bıçak darbesiyle öldürülen kadınları biliyoruz. Çok yakın zamanda da yaşadık ve bunların da yaşandığını biliyoruz. Aile içinde demek ki çok belirgin bir şekilde buradan yapacağımız çıkarımda şiddet var. İşte aile içinde şiddeti durdurmamız gerekiyor. Psikolojik olarak durdurmak anlamında yine bir psikolojik destek alınması gerektiğini bu alanda söylememiz gerekiyor. Bunu hem annelere hem babalara hem aile bütünlüğündeki tüm kişilere, aileyle ilgili sorunlarınız varsa bunları profesyonel kişiyle, bir psikologla ve mutlaka gecikmeden çözmeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde çözüme ulaştırmazsanız siz de üzülecek sonuçlarla karşı karşıya gelebilirsiniz diyoruz sonuç olarak. Teşekkür ederiz hocam.